жаңалығым бар. О Мобайл тондар дүкенде 70% жеңілдіктер түн жақындап келеді. Ол мүмкіндік тек қана Шымкент қаласының тұрғындарына беріледі. Әр қайсы тондарға -70% жеңілдік болады. Осындай күн 22-ші және 23-ші мамыр күні болады. Жіберіп алмаңыздар. Кешкі сағат 6-дан түнгі 12-ге дейін сіздерді осындай керемет жеңілдіктер күтеді. Ал алғашқы 30 ал сатып алушыға 55 мың теңгелік сертификат беріледі. Жіберіп алмаңыздар. Осындай керемет тондарды өздеріңізге қазірден алып алыңыздар.